בלילה הוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים והיו נקראים לפני המלך וימצא חתום אשר הגיד מרדכי על בקטנה ותש שני סריסי המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויאמר המלך מנסה יקר וגדולה למרדכי אל זה ויאמר הוא נראה המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר ויאמר המלך מי וחצר והמן בא לחצר בית המלך אחי צונה למור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכילו ויאמר הוא נראה המלך אליו הנה המן עומד בחצר ויאמר המלך יבוא ויבוא המן ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רחב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על ידי איש משרי המלך הפרטמים והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכבו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה אל האיש אשר המלך חפץ ביקרו ואומר המלך לאמר מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה חן למרדכי היהודי, היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וילבש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה אל האיש אשר המלך חפץ ביקרו, ואשר מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל ביתו, אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו ולכולו אהבה ואת כל אשר קראו ויאמרו לא חכמה וזרש אשתו אם מזרע יהודי מרדכי אשר אכילות אלין פה לפניו לא תוכל לא כי נפולתי פה לפניו עודם מדברים עמו וסריסי המלך הגיעו ויבהילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה ויאמר המלך לאסתר גם היום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעס ותן אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי ועמי בבקשתי כי נמכרנו אני ועמי להשמיד להרוג ולבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו החרשתי כי אין הצער שווה בנזק המלך ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן ותאמר אסתר איש צער ואויב המן הרע הזה והמן נבעת מלפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה כי היא רעה כי חלתה אליו הרם את המלך והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה ויאמר המלך אגם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר יצא מפי המלך ופני המן חפו ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם מן העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה ויאמר המלך תלו עליו ויתלו את המה ויתלו את המן על העץ אשר הכין למרדכי וחמת המלך שככה